Jotono Kulmo, Tani Facebook friends, Tani followers. Tini Dipor Jorawo, Wati Shek Jorawo, Asamsa Facebook Live map Payment ke Mohaise, Kaisa clarification Renan Bagi Payment is. Jotono Simano, Baxba Saiman Titi City Ponisiango. Ang tabuk je politics of finance ka ani background ka koraksa resamung hapar ni borok ani thio resamung samu habjat serai ni simino tabuk bo je resamung hapar ni athi abahai tabuk botongo tai ang dofani samung tangtutibo jora jora kha tongthaya angpuru bakano herang denan bagai uram sak nok lago bo sabo gitar tamo mijungoti chorcha khlayo norok nukhana salgisa saka ang uram no waitham waibrei kumui bishwanath ni Facebook page tai bai nani YouTube channel tirok ang waisawai ni phaikya samung mosamung nokti koglam rok salaikya engke ang Jepurpono agi rong simpono Jepuru resamung notui kok sapro ang shooting dago bosawa se sini boloro no ebaka ani project dago je kaham ke lip sync khadi sini borok ni gobang kuk no lip sync kathaya te tabu jeta trend choli ui tongmani gobang ma reels rok samjago Facebook o handi hayakeba Instagram kebang ma borong ni reels samlayo kebo mo samung noti kebo resabung noti kebo haino bo reels samlayo ang mo nayo jora jepuru jora mangke jepuru Instagram Facebook YouTube kloke reels ong nayo ang sini borong mo nayo patarong mo nayo tam hinba reels ong bising tibo sereng danai tongo je sereng danai ang serenggo je Seringnya mana ang seringnya. Aba haiken omia by the way koroksa ani monai by kok salate. Boy mas halaga sini boru ni ke bangkung tangi lip sync milia. Lip sync ke eta yang audio choli wi tonga by is a buku ule klemani abo kethaya ke boni ki latency problem kisa leri phayo ke boni advance thango ke bangkuk no om hainu utang ani observation nuk mani Engke monai mas halakya am monai khorsa bobo artist no plus ani monai engke tahu kobuni mili baya tabu musim borok ni engke bor ni seba o je phatar ni khorsa bata bahano bor bahano kill pol ngaisa ang bono follow khlayo nayo bon ga ang asake perfect unjago borok hindi si kongmanya hapen borok hindi no asake nai thoke khlayo borok no borong thani sereng thai thongo ni sing bor ni kogrok salaikya Engke salate engke boni seba ang no desa kaham khlaiman bla tangi kaham khlaya nne sate engke hading ga munai sa hading kaisa tes khlainya lenda engke kaisa ni bela kin favorite sabung hindi gan abang agi bonor kaisa ang ani kaisa ang phai ni kale panda thangpuru kaisa abono hani borni family be kaisa masala mena apro to ang tipra mota sa khaya ko tipra mota sa asaya ko azoran video no bahani kasaro viral khare suka ko khaima sala kya je boda dofani samung tangnai boda dofano mo thangnai biang thangka borni greater tipra odare pot ko ang sungna naimen ke ba sana naimen ke ke miya amai khade ar samung no khlainya lekha nge khlainya just abono upload khaine kuno tongmai yanke aro save khaimani audio phaya ongo wai thamai bri try khai chaito gine kha audio phaya nge monai saudar abono phachaga upload duinai download khaina khangke audio torogo gang saka olodo buirok biang wa subayo no sairo do songo no amake thanga nge do khaine hune ang abono sep khaina man abono ang dir khale olo
patsa khlainai mani kubunyo download thangka gang log 2-3 minute khana abono delete bu khlai reka ke oma sabsan parakhan se anu boi rohana chengka tam sabo nin video hai viral tola ai tam boi la ba ara video to kun saya kari saya happen no chini boro rokhe kisa taburon ni politics himi tangka ba ko kisa dofani samu khlai tangka hangno boro saya sanamai boro no bahake sikligi mano bahake tola tiklai mano abono mang chaitagyo chaitoglai peba jotonin kaisa personal life tongo personal family tongo tese ang khoroksa rusamu hafarni boro ta tangi o video khlajaka ang abnobo nong thanibo sabai sukruwi saka ang no kam ke jaileri naini lo video ro no o live pai no repeat khainai mano je o je Paul ki ni kok saka ang lip sync million kok sala aba ni rusam kaisa ada asute amahai kaisa kok angko thakang ke tabun chin boro release angle am tik nai ara nang jagya je yang rusam choi tongo bukhuk milia ne am tirong no sare sate do hang khani ne ang om tik kisa rusam musang hapani borok taisi rusam musang hamjane borok ang ba ke ai kaisa kai ni hinigan de khani abang kha to ya ani datang man data ang kha to zuman ne or rusam ma ang select khani hain just waisa try khani mini lip sync lo motamoti mi likha okay nai thakja thanga bono save khai to ni siwano ngai save khai ne mini save lengo haipono audio phaya Instagram tik khai mani bla keno abono bahake narang se ni mani monai sawo o kaise lama tongo phatsake upload khlainai abono download khlainagi ono delete khai pidi ang to bon bar saka ono to biang buyo bono sa ra wang sogoi no jaga tahu saya wah nong saat tamu baru sang ba dara monai to ama ke khani mano te ala to kun osril bukri kun saya bukri ke o angze on ti troll khlai tong nai ba saya wa su tong nai ani khapang ni takhuk te bukuk mare kising ani okara sakara nang koyo tai yak jur khlai nong thaniwo koi sanamusungo omo hai ro no viral ta khaidi hanji sin dofa gulejak hanji sin dofa uslujak kaise encourage khaidi or rusang musang no tuinai se asuk ki khainge next to musasa khain thangka bukha mithigu khlai maya angi thangu dofani samung dana phono je sam ang agi bar sawo je sing agi wo rusang musang bisinti bu sing joba khlai phai nei borok sing balai fight ma khlaka sini rusang tini je asuk kok borok resam musam kusuk bere mus hopai mani arun unkologo sin bukisela kolom titong sing bagi belai fight ma khlage resam recording ro tinai bahabe sing kubundo phorobai sing sukilgi tonja sep sab rajagya am haironi yagnu busik kosto ko sing kasabi abo sing saimano tabu je artist ro tabu je resam nai musana to borok to hakumun hafar kumun man pheke sini jora wato sing rang to man ya riksha bala gari bala kise mese pula manza jau ang first apho mutuman ang pula program khainai dak plan thani apho rang mauni 35 rupees only 35 taka rang man apho rang aboni yagulo 100 150 300 kamang ton jaka ani kiching bondo rakesh bo singba baksakan sing or sam hapara phaile mani 99 2000 simi sing ma ke sing struggle khlai phaimani oma ke phaite ke tenis to tangsar sabi 5000 manai tongo 10000 manai tongo belai singla puro bebagi whole team se singa singmaya 300 ke mong se busik bosop thanga abuni yagro 500 phaikya am pore 1000 so oma ke mang sing start khai pe kai ajorabo sarkar program logo sujudar jagya sing abonti fight khlai kya khana nai kare bahai ke obon development to be man abo sing chaitok lai kya modern bahai ke khlai nai angobon sanamu songo je o kaisa ani already anglo delete khlai ka so ang je abono upload khai ton ang konyan musunga my humble request to you je abono immediately remove khai di haike delete khai di
hai ke temung no omai khaja ang legal action na hanan nang bhai dong nai tam hamba without any permission omono no upload khaimanya so ang koi nai je omono upload khaitong nai hai ke ba viral khaitong nai ro no ang koi nai musungo hamja khe nang nara de apne save khaitong ni personal babe nang nai di so ang request khayo ya to ang ni ji se ang abono ang upload khane tong yang no sabai sukur bi sai ni khana rakha je omoto by mistakenly ang siani bagi ang saimen bagi mane abono bahage audio phaige apro monai saka je abono upload khane bon download khana mun ga logo no 2-3 minutes ya gono abang delete khaika so ang je to abono ang public no learning hingga ang ni jino an status no rimang khomong just obo to ang learning tong ya reibo mungsaleng ya hapono ang simon it omo hairong ni bagino renani musung ya le khangkana troll khainai saya kok sanai bodo dofane samung tangnai bodo haidai kotoro kong khuk sitra kai na bang simon chin worok di tamong samung na ang sisu kata bula han bagino so hadan takuk tai bukuk song nang nang koi nai abono setilit khaina bagi bai omono ignore khaina bai tatono no hambai ya pori tise khurmu ya pori ano jora kisi sa ani clarification nan bagi phaimani Facebook bai na ang oran motaka hambai